Salom ma banta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubani nasiam, bapa inang pakon na maposo, na mandihuti ibadah i gareja on. Sonai homa selamat hari Minggu ma hubani nasiam, bapa inang pakon na maposo, na mandihuti ibadah melalui live streaming i rumahta bei. Selamat datang ma ipadas hanami hubani nasiam, bani nasiam na parlobei sahali ope mandihuti ibadah i GKPS Bekasi. Tugah-tugah hubanta, bani sadari on kebaktianta mamakei model B bahasa Simalungun. Goran ni minggunta sadari on Jubilate. Bani panorang kebaktian on iadongkon do pandidion na pansing hubani sahalak niombah ni kurianta. Dob salosei ibadah kebaktian Minggu, iadongkon do pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua Malim Damanik na marianan i ruang gareja on. Manjaga hahomion ni ibadahta, ase ipangindo hanami marhasoman hormat, ase haganupan alat komunikasinta inonaktifkon atap pe i-silent selama kebaktian berlangsung. Dear paima masuk hita bani ibadahta, ase pakei hita panorangta laho marsaat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, ayat 1 das hubani ayat 2. Puji tongtong Jahowa Tuhan, pardear gabe parholong ate sandokani, pardear gabe parholong ate. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus hubani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean, marolob-olob do hanami mamuji goran-Mu na pansing in. Banggal tumang do pambahenanmu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonanganmu, janah panean bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Tonduymu na pansing in ma na marmaloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na hun Bamu, janah totap hanami marhaporsayaon hu Bamu. Hu Bamu ma isombahkon hanami olob-olob ampa puji-pujiannami, panorang on, sonai homa sadokah goluhnami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 404, ayat 1 das hubani ayat 2. Dob ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goranmu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakmu. Ham arta na arga, pondingku jolomi, buka ni na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah i, panondang na lihar, bani ganup na golap i. Hatamu do Tuhan, hupindah nuan, bahen suluh bai pardalananki. Pitah Ham hasai na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, pondingku jolomi, buka ni na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah i, panondang na lihar, bani ganup panggolap i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhon na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha padear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 353, ayat 1 das hubani ayat 2. Jongjong ma nasiam hu lobei on na sihol padidion dakdanak. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 1. Nasiam hasoman na sihol padidion dakdanak on. Tangar nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na idalankon hita bani panorang on. Ai tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase anggo songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi marudih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10, ayat 14b das bani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea laho masu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaon in, rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang, na manampa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na pe haliangkan, marhitei Tonduy Napansing, na manarang na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Na parlobei, ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboban, janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Na patoluhon, ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Na paopatkon, bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaon nasiam ai. Christine Isela Simanjorang. Ya. Ham Christine Gisela Simanjorang. Hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukonmu nari hu bagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita saayat. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk ma ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 349, ayat 1 das hubani ayat 2. ma banta haganupan. Tingting kuria banta sadari on, Minggu tanggal 8 Mei 2022. Na parlobei, berita na boritan sada, Sena boru Simarmata niombah ni keluarga Sintua Parlindungan Saragih, Inang boru Sinaga, jemaat sektor 6 Getsemani, irawat i rumah sakit. Dua, Inang Ramna Sinaga, simatua ni Bapa Sintua Hotman Parulian Purba, Inang boru Sitorus, jemaat sektor 9 Nasaret, irawat i rumah sakit Siloam Rawalumbu, Bekasi. Tolu, Inang Saurma Rotua boru Purba, Nyonya Rahman Simbolon, jemaat sektor 8 Kana, irawat i rumah sakit Siloam Kalimalang, Bekasi, sakit demam berdarah. Opat, Angel Sipayung, niombah ni Bapa Sintua Tarkus Sipayung, sektor 9 Nasaret, irawat i rumah sakit Siloam Kalimalang, Bekasi, sakit demam berdarah. Lima, Inang calon syamas Pristauli Turnip, sektor 6 Getsemani, perawatan i rumah. Na paduahon, dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sahalak niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Kasron Purba, Inang boru Simarmata, anggota jemaat sektor 7 Horeb, bani ari Senin tanggal 2 Mei 2022, niombah pakon natorasni ibagas na sehat-sehat. Na patoluhon, bani sadari on Minggu tanggal 8 Mei 2022, domma terlaksana pandidion na pansing hubani niombah ni kuria. Na nongkan nai ilaksanahon hita tene. Na paopatkon, bani Minggu sadari on tanggal 8 Mei 2022, ipamasa do kebaktian penghiburan hubani keluarga na tinading ni Bapa Sintua Malim Damanik, jemaat sektor 2 Betlehem, pukul 12.30 WIB, atap pe dob salosei kebaktian. Marianan i ruang gereja GKPS Bekasi. Na palimahon, partonggoan seksi na maposo GKPS Bekasi, ipamasa sadari on Minggu tanggal 8 Mei 2022, marianan i ruang utama gereja, ipungkah pukul 16.00 WIB. Anjaha ipamasa do homa ibadah Youth Ministry seksi na maposo Distrik 7, marianan i GKPS Depok secara offline, anjaha melalui YouTube channel GKPS TV disiarkan secara langsung. Na paonomhon, bani ari Selasa tanggal 10 Mei 2022, ipamasa do sermon hadomuan majelis pakon calon sintua, calon syamas sa-GKPS Resort Bekasi secara virtual Zoom, ipungkah pukul 19.00 WIB. Bani ari Rabu tanggal 11 Mei, ipamasa ibadah seksi lansia GKPS Bekasi, ipungkah pukul 10.00 WIB, marianan i gereja GKPS Bekasi, anjaha ilanjutkon rapat persiapan perayaan Paskah seksi lansia Distrik 7. Bani ari Kamis tanggal 12 Mei 2022, PA seksi inang GKPS Bekasi ipamasa secara virtual Zoom, ipungkah pukul 17.00 WIB. Na paualuhkon, bani hari Minggu tanggal 15 Mei 2022, na mangidangi kebaktian Minggu ai ma majelis pakon jemaat hun sektor 5 Filipi. Kebaktian na parlobei masuk pukul 700 WIB secara offline bahasa Indonesia. Model kebaktian ai ma model A. Model A, kebaktian na paduahon masuk pukul 10.00 WIB, offline pakon live streaming bahasa Simalungun, model kebaktian ai ma model B. Minggu tanggal 15 Mei 2022, Seksi na maposo GKPS Bekasi mengadakan kunjungan kasih hu Gereja GKPS Harapan Indah. Panorangni ipungkah pukul 13.00 WIB. Na parpudi, hari Senin tanggal 16 Mei 2022, ilaksanahon perayaan Paskah Seksi Lansia GKPS se-Distrik 7, na ipamasa i Gereja Gloria Bumi Perkemahan Cibubur. Nai ma tingting kuria banta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, puji-pujian ampa tarima kasih sombah nami hu Bamu bani siang ni ari on ale Tuhan, halani tongtong do itogu-togu iramotkon Ham haganupan pardalanan ni goluh nami, jemaat-Mu na adong i kuria GKPS Bekasi on ale Tuhan. Anjaha malas uhur nami Tuhan, bani sadari on martumpu hanami use i rumah panombahan-Mu on ale Tuhan. Ai ma na laho beribadah, mamuji pakon pasangaphon goran-Mu Tuhan. Ham Bapa nami na marianan i nagori atas, bani haganupan pardalanan ni goluh nami ale Tuhan, buei do paruntolon nami, anjaha buei do homa malas ni uhur na iberehkon Ham huban nami. Halani ai ale Tuhan, ase tongtong ma pargogohi Ham hanami, bani na mandalani goluh nami siganup ari, panorang na laho roh ale Bapa. I tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Bekasi on ale Tuhan, bahat do kegiatan-kegiatan pangidangion na ipamasa hanami Bapa, marhitei hasadaon nami jemaat na adong i kuria-Mu GKPS Bekasi on. Bani piga-piga pokok-pokok doa nami Tuhan, ase sihol ma iondoskon hanami hu lobei-lobei-Mu Bapa. Tarlobih ma ai hasoman nami na ibagas parnaboritan Tuhan, ai ma Sena boru Simarmata, Inang Ramna boru Sinaga, Inang Saurma boru Purba, Angel boru Sipayung, Inang calon syamas Pristauli Turnip, pakon na lang tarsobut hanami sada parsada bani panorang on ale Tuhan. Bani perawatan na idalankon sidea Tuhan, age na irawat i rumah sakit, sonai homa na ibagas perawatan i rumah ni sidea. Ase Ham haganupan Tuhan mampargogohi tambar, sonai sipanganon, ase marhiteihon ni ai ale Bapa, dapotan hamaluman na humbamu sidea bani panorang na laho roh. Malas uhur nami ale Tuhan, bani piga-piga ari na salpu, ilayak-layakkon Ham do sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga ni hasoman nami Bapa Kasron Purba, Inang boru Simarmata. Bani malas ni uhur na ijalohon ni sidea ale Tuhan, sai Ham ma tongtong na marpasu-pasu bani pargoluhan ni sidea hu lobeian ni ari, ase Ham ma tongtong na manogu-nogu keluarga on marhitei dakdanak na dob tubuh i tongah-tongah ni keluarga on, ase Ham ma tongtong na manogu-nogu, mamparmudu-mudu haganupan perkembangan ni niombah on ale Bapa. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani haganupan kegiatan-kegiatan seksi na adong i kuria GKPS Bekasi on Tuhan. Seksi na maposo Bapa, na adong i jemaat GKPS Bekasi, sihol do sidea Tuhan, ambil bagian dalam persekutuan ibadah na maposo na ipamasa bani sadari on. Sonai homa rencana kunjungan kasih na sihol iadongkon bani tanggal 15 Mei. Haganupan on ale Tuhan malas ni uhurnami, na laho marparsaoran pakon Ham marhite seksi na maposo na adong i GKPS Bekasi on. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mamasu-masu haganupan pengurus sonai homa anggota. Ase marsada ni uhur sidea Bapa untuk mempersembahkan yang terbaik hu lobe-lobemu. Itonggohon hanami homa ale Tuhan kegiatan ni seksi lansia na bani perayaan Paskah lansia se-Distrik 7. Bere Ham do tanggung jawab humbani seksi lansia GKPS Bekasi na laho mangoluhon perayaan Paskah seksi lansia se-Distrik 7. On pe homa ale Tuhan sada malas ni uhur do on bannami, sada kepercayaan na iondoskon ni Distrik 7 humbani seksi lansia na adong i kuria on. Ase Ham ma tongtong na mampargogohi sidea bani keterbatasan na adong bani pengurus sonai age anggota. Ham ma haganupan na manggoki gogoh ni sidea Tuhan. Ase tongtong haganupan seksi lansia marmalas ni uhur bani panorang na dob itontuhon, ai ma perayaan Paskah seksi lansia bani tanggal 16 Mei 2022. Sonai do homa ale Tuhan kegiatan-kegiatan na rutin idalankon hanami, ai ma PA seksi inang bani setiap hari Kamis, sermon majelis calon sintua calon syamas setiap hari Selasa, bani Selasa na laho roh on ale Tuhan. Ipamasa do sermon hadomuan majelis calon sintua calon syamas se-Resort Bekasi. Ase Ham ma homa ale Tuhan na mangurupi haganupan parhorjamu na adong i Resort Bekasi on. Ase tongtong hanami boi ale Tuhan mambohali na sihol ondoskononmu i tongah-tongah ni kuriamu marhite parhorja. Hata hagoluhan na gabe onjolan hubannami mandalani goluhnami Tuhan. Ase tongon marharinggasan hanami haganup parhorjamu na laho mandihuti sermon na ilaksanahon setiap hari Selasa Tuhan. Sonai do homa ale Bapa, dob salosei holi kebaktian nami on. Ipamasa hanami do kebaktian pangapohon atap penghimburan humbani keluarga na tinading ni Bapa Sintua Malim Damanik, Jemaat Sektor 2 Betlehem, na piga-piga panorang na salpu Tuhan, domma idilo Ham hu lobe-lobemu. Ase marhite pangapohon na ipamasa hanami Tuhan, dalanmu ma in mampargogohi keluarga na tinading ni Bapa on. Ase lambin toguh haporsayaon ni sidea Tuhan, lambin orot sidea marpangarapan humbamu na laho mandalani goluh siganup ari ni keluarga. Ase Ham ma tongtong homa ale Tuhan, na campur tangan bani haganupan pengurus-pengurus sektor, diakonia, majelis haganupan na laho mangkosaihon horja pangapohon on ale Tuhan. Ase tongtong hanami Bapa, sada pangahapan bani pusok ni uhur na adong i tongah-tongah ni keluarga. Holong ma Ham ale Tuhan, bani haganupan hahurangan nami, bani haganupan keterbatasan nami, baik secara pemikiran, gogoh, bahkan materi. Ham ma na mansungkupkon in haganupan. Ase ibagas gok ni uhur hanami mempersembahkan diri nami na laho mamuji pasangaphon goranmu, marhite kegiatan-kegiatan na ipamasa i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Bekasi on. Tongkin nari sihol ope ale Tuhan, itangar hanami hata hagoluhan na humbamu, marhite Bapak Pendeta nami Junedi Saragih. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan, na mian i tongah-tongah kuriamu GKPS Bekasi on. Marhite Tondimu na pansing i sorapi Ham pikiran nami marsada-sada. Hata hagoluhan na ipadas ni pendeta nami Tuhan, boi itangar hanami, iarusi hanami Tuhan. Anjaha na tang siporlunan boi idalankon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Sonai homa Bapak Pendeta nami na padaskon Tuhan. Ase Ham ma tongtong homa na masu-masu ase aha na ipadas ni pendeta nami Tuhan, boi iarusi hanami na manangar. Holong ma Ham ale Tuhan, ondos hu tangan-Mu ma haganupan kegiatan-kegiatan ni kuria-Mu bani pamujion pasangaphon goran-Mu hu lobei-lobei ni ari. Marhitei goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Sonari tangar hita persembahan pujian humbani sektor Emaus. Na mangihut persembahan pujian humbani seksi na maposo. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani boris ni soraki, ibaluti Ham hape horuki, marhitei holong-Mu na tarsulut. Hu bagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipitori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear ayam do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dosaku, paluah ahu humbani hasusahan. Pujionku Ham, janah marsurah uhurhi, idah Ham Tuhan urusanku. Pujionku Ham, janah marsurah uhurhi, idah Ham Tuhan urusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni soraki, ibaluti Ham hape horuki, marhitei holong na tarsulut. Hu bagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipitori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear ayam do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dosaku, paluah ahu humbani hasusahan. Pujionku Ham, janah marsurah uhurhi, pitah Ham Tuhan urusan. Paima itangar hita hata ni Naibata marhitei ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 219, ayat 1 tambah ayat 3 tambah ayat 4. Ibagas tonggo hita. Tarima kasih ipaondos hanami hu Bamu, Tuhan. Sonin dear ni jenges ni kuasa-Mu na mangkasomani mamasu-masu goluhnami. Mambahen das bani panorang siang ni ari on. Marhitei kuasa ni Tonduy ronsi haporsayaonnami, boi hanami riap berbakti hu Bamu marhitei kebaktian Minggu Kuria-Mu GKPS Bekasi. Pos do homa uhurnami, Tuhan. Torang tangkas do ididah ibotoh Ham latar belakang ronsi hajongjongannami bei. Paima ijalo hanami hata-Mu na mapansing in ibagas Kristus Jesus, ampunhon Ham hanami bani bagei ni dosa ronsi palanggaran, ase layak, pantas hanami ianan ni hata-Mu na mapansing in. Tonduy-Mu na pansing mangajari, ase marparuhuran berhikmat hanami, mamboban hata na itangar hanami tongkin nari bani fakta goluhnami masing-masing, sehingga terjadilah kelegaan, sukacita, mampu ma hanami berjubilate. Marsahap ma Ham, Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Horas, salom banta haganupan. Horas. Iya, malas uhur pajumpah hita ibagas na marmalas ni uhur, marjubilate, marolop-olop. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Tuhan. Ai ma humbani Lahoan ni Apostel bindu 9, mamungkah humbani ayat 36 das hubani ayat 43. Kisah Para Rasul 9 ayat 36 sampai ayat 43. Bapa inang, ihut-ihut hita ase hujahaon hu tongah-tongahta. Ipagoluh si Petrus si Tabita i Joppe. Ia i Joppe adong do sada halak susian naboru, na margoran si Tabita. Artini balua, na surung mangkorjahon na madear, ampa mambahen idop ni uhur. Boritan do ia bani panorang ai lanjar matei. Dob iparidi ia, inahkon ma bani kamar pardatas. Dohor do huta Lidda hun Joppe. Jadi dob ibogei susian ai, na i Lidda do si Petrus, gabe isuruh sidea ma dua halak laho marayaksi, mangindohon bani, ase sapodas-podasni roh marayak sidea. Jadi mintor bingkat do si Petrus mangkasomani sidea, anjaha dob das iboan ma ia hu kamar pardatas ai. Jadi marrohan ma hubani sagala na mabalu, tangis-tangis, anjaha ipatuduhkon sidea ma bani baju-baju ampa mantel na pinauli ni si Tabita, sanggah rap ope ia pakon sidea. Jadi isuruh si Petrus ma sidea hu darat, anjaha marrogop ma ia laho martonggo, idompakkon ma bangkei ai lanjar nini ma: Ale Tabita, jongjong ma. Gabe ipabodak ma matani, anjaha dob ididah si Petrus, hundul ma ia. Isurdukkon si Petrus ma tanganni laho pajongjongkonsi. Dob ai idilo ma halak na mapansing ai ampa na mabalu ai, gabe iarahkon ma naboru ai manggoluh, naboru ai manggoluh hu lobei ni sidea. Jadi sar ma barita ai i sab Joppe, gabe buei ma na porsaya bani Tuhan in. Hun dokah do ia marianan i Joppe, tondok bani sada halak na margoran si Simon, tukang sipatu ai. Amen, ai ma dasni. Hubanta haganupan, halani domma semakin melandai homa COVID-19, minta izin au hubani kuria, ase santorap on mambuka masker ma tene. Ya. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo ipardiateihon hita topik Minggu, kuasa ni Tuhan na papuhohon, kuasa Tuhan yang menghidupkan. Kalau kita terjemahkan itu dalam konteks kita, di tengah-tengah keluarga dan gereja Tuhan, kira-kira lang tarbahen be songon na ihorjahon ni Petrus on tene. Pagoluhkon na matei, mulak manggoluh. Tapi apa yang boleh kita aplikasikan lewat topik minggu kita ini? Kuasa ni Tuhan na menghidupkan. Ketika saudara dan saya dipakai Tuhan dengan talenta yang ada, mampu memperbaiki aha na masa i tongah-tongah ni keluarga, ada yang kurang semangat, ada yang bergumul, dan juga ada benturan-benturan halani parhorjaan ekonomi. Saat kehadiran kita yang dituntun oleh Roh Kudus, maka saat itu kita bisa juga membangkitkan. Amin. Nai ma hita menerjemahkon topik mingguan on. Ketika kita percaya, ketika kita memiliki komitmen, ketika kita memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, maka kehadiran kita, kita pastikan berdampak bagi orang lain. Itulah yang menghidupkan. Lang hita ai tene, tapi horja ni Tonduy marhitei halak na porsaya. Kalau kita perhatikan juga nats khotbah kita, anggo ipardiateihon kita, adong do sahalak penafsir mangkatahon, dari sekian banyak perempuan-perempuan yang terlibat dalam pelayanan mangihutkon Tuhan Yesus, hanya Tabita satu-satunya yang bergelar murid. Anggo bani natsta jelas do ihatahon tene. Bani ayat 36 ai tene isobut sonon. Di Yope ada seorang murid perempuan bernama Tabita. Kita tahu, orang yang dekat dengan Tuhan Yesus, Maria misalnya kan. Tapi mereka tidak disebut murid. Aha do na imaksud, perlu pembelajaran ijon idah kita. Murid, kalau dia disebut murid, anggo so bahasa sonari Kristen ya, pengikut Kristus. Kristus guru, Kristus juru selamat, Kristus pemilik kehidupan. Seorang murid yang baik dan benar, yang setia dan taat, harus selalu dengar-dengaran dan taat berjalan persis di belakang Yesus. Itulah murid. Anggo sonai ibutuhkon do. Anggo isobut ijon Tabita, marlajar setiap panorang. Berkomunikasi, anjaha marbual pakon Tuhan setiap waktu dan kesempatan. Sehingga lahirlah karakter. Anggo ijon bani Tabita jelas ya. Ni Dorkas Tabita lahirlah karakter. Anggo isobut bani natsta, ihatahon do ijon, di Yope ada seorang murid perempuan bernama Tabita. Dalam bahasa Yunani Dorkas. Perempuan itu banyak sekali berbuat baik dan memberikan sedekah. Hunja do kira-kira sumbernya i? Kan on ma na gabe sungkun-sungkunta tene. Perempuan itu banyak berbuat baik dan memberi sedekah. Tidak hanya sekali-sekali, tapi berkali-kali. Karena dia terus-menerus tersambung, karena dia terus-menerus juga menerima pengajaran dari Tuhan. Sehingga haganup panorangni, haganup kondisi na dong iberehkon Tuhan bani, dia lakukan, dia pergunakan untuk melayani. Berbuat baik dan melakukan sedekah. Tontu, anggo ididah kita nats on, terjadi ma musibah bani si Tabita on. Ia boritan, janah langsung tiba-tiba meninggal. Anggo hubani haganup jolma na dob menerima perbuatan baiknya, yang telah menerima sedekahnya, tentunya mereka merasa kehilangan. Tentunya mereka merasakan sesuatu yang hilang i tongah-tongah ni kehidupanni. Ai do ase anggo ipardiatei hita homa natsta i nongkai, bergegas do haganup. Adong do humbani sidea, halani Joppe hu Lidda lang daoh ai, ise ai do nuan si Petrus. Isuruh ma, cepatlah panggil. Halani iakui sidea do abdi Allah bani panorang ai si Petrus, gabe rasul, gabe juak-juak ni Naibata, murid, ini mampu mamberehkon, katakan, hatorangan atap pe sesuatu yang berguna i tongah-tongah ni pergumulan yang mereka hadapi. Hatahononnami sonon. Orang Kristen tidak bebas dari penderitaan, termasuk kematian. Age bujur, age gok melayani, age terus-menerus tersambung kepada Tuhan. Tapi saat Tuhan mau, saat Tuhan berkehendak, maningon jumpahkonon ai jumpah do. Tabita, anggo idah hita bani panorang ai efektif, berguna, tapi direnggut dari awal, marujung goluh. Anggo puri baen hita pe sosok na sonai ai rata, magouan do ra ganup tene. Iya ya, pasti kehilangan semua. Tabita yang efektif, berguna, memiliki semangat, direnggut juga dari awal. Jadi banta haganupan, pori jumpahkon hita pe. Ini juga bisa, alani bahat do halak ketika domma ialami pusok ni uhur, magou do Jubilate ni. Hilang sukacitanya, hilang olob-olobnya. Hape iarapkon marhitei minggunta sadari on, karena kuasa Tuhan yang hanya menghidupkan, boi do Tuhan merubah situasi ai. Bisa Tuhan juga menghidupkan situasi ai menjadi pembelajaran supaya hati saya, supaya hidup saya semakin erat, semakin tersambung kepada Tuhan. Maka apa pun itu, saya tidak terhalang marjubilate, marolob-olob. Amin. Tontuni anggo marturi-turian hita on tene, adong be do na mungkin alasan yang cocok dan masuk akal untuk bersukacita, berjubilate. Tapi hari ini kita diingatkan. Karena itu bagian, misalnya pergumulan ai kadang diizinkan Tuhan. Mari kita tetap tersambung kepada Tuhan. Dob konsi ibogei Petrus na masa ai, Petrus datang sesegera. Lang pala itunggu-tunggu panorang ni tene. Mendengar Tabita marujung goluh, Petrus tahu benar apa yang dilakukan oleh Tabita yang terus-menerus melayani. Tapi dia langsung borhat. On juga jadi pembelajaran banta. Saat orang membutuhkan, saat katakan keluarga dan sanak saudara membutuhkan pertolongan, halani na ianggap do boi hita ai kan? Karena dianggap juga kita memiliki sesuatu, maka iparsuhutkon ai. Bagaimanakah sikap kita? Belajar dari spiritualitas Petrus. Tarolos dia roh. Yang menjadi, katakan, boi hal-hal na jarang do terjadi. Begitu Petrus hadir di tempat kejadian, mintor roh do para janda inang na maboluhon tangis-tangis hubani si Petrus. Tonggor ham ma, ma hinan baju na nijahitkon ni Tabita ai. Na lang ihatahon do holong atemu Petrus, aha ma boi baen ham hubani na hinolongan nami on. Mereka semua menangis. Pori hita pe santorap tene. Dong ma halak na marsuhutan tene, mintor sonai ma. Wah, ra do da lang pala banyak pikir hita tene. Na dong banta, apa yang boleh kita lakukan, secepat mungkin kita lakukan. Dan itu juga respon dari Petrus. Iboan do langsung naboru ai hu kamar pardatas. Maka dia melakukan, dalam tanda kutip, ipakai nami istilah ni ritual ni hubani Tuhan na ihaporsayai ni. Maka apa yang terjadi, Bapak Ibu? Hita ganupan na hinarga ibagas goran Tuhan Yesus Kristus. Puho do Tabita humbani na matei. Amin. Nah, halani ai, iaplikasihon hita sonon, Tabita mati, tapi kebaikannya masih tetap hidup. Orang-orang yang di sekitarnya yang bercerita kepada Petrus, ai kan kebaikan ni do ai tene. Warisan yang kita tinggalkan sasintongnya kehidupan yang kita jalani. Ai do sidung ungkapan ai mangkatahon tene, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Tentunya warisan yang kita tinggalkan adalah kehidupan yang kita jalani. Karya atau buah pelayanan Tabita bersuara lantang lewat para inang na mabalu ketika Petrus sebagai abdi Allah hadir. Mari kita berefleksi. Mangidah sasahalak hape ketika mengakhiri hidupni dengan kuasa Tuhan, artinya marujung goluh tene. Itu bisa terlihat dari bagaimana respon-respon orang di sekitarnya. Lang tarbaen lang anggo dong do kenangan hu huta na daoh pe, sonaha pe pergumulan, pasti kita terobos. Pala on ma terakhir au pajumpah pakonsi. Lakukan yang baik. Hari ini kita diingatkan. Nah, jelas ma on tene, hari ini kita diingatkan. Aku memiliki sedikit kemampuan. Anggo Dorkas Tabita on, hatahon nami be bahasa na legan, modal kain pakon jarum dassa kekuatanni, ai tukang manjahit do ia tene. Kain dan jarum. Tapi dampaknya cukup luar biasa bani halak na legan. Hurasa anggo iterjemahkon hita, anggo ijia jarum dan kain, kain dan jarum, lebih kan jai do ma imiliki hita tene. Sebagai anak-anak Tuhan. Tapi bagaimanakah dampaknya hubani kehidupan tene? Nah, halani isobut do hari ini, apapun yang kita miliki, walaupun sedikit misalnya kemampuan, sedikit mungkin berkat-berkat Tuhan, serahkan pada Tuhan, maka Tuhan akan berkuasa menjadikan itu berdampak bagi orang lain. Amin. Itulah yang dilakukan oleh Tabita, seorang sederhana yang kerjanya hanya tukang jahit, sebut nami nongkan modal jarum pakon kain. Begitu dia meninggal dunia, wow, luar biasa. Anjaha patuduhkon karyanya tene. Jadi tangisan ni sidea karya-karya Tabita yang dipersembahkan kepada Petrus. Maka idah hita tarolos do Petrus mambahen ritualni, maka Tabita pun bangkit. Jadilah, anggo bahasa kita sonari, Tabita-Tabita, Dorkas-Dorkas masa kini. Dengan kesederhanaan, dengan apa yang ada bagi kita, guna ijia jarum dan kain, kita bisa melakukan dampak bagi orang-orang di sekitar kita. Amin. Siap berjanji? Oh, tidak. Maka kuasa ni Tuhan na papuhoon ai akan terjadi dalam kehidupan kita. Lang pagoluhkon na matei be horjanta tene, tapi memberi semangat, memberi motivasi, bahkan memberi kepedulian bagi orang-orang membutuhkan. Itu sama dengan membangkitkan. Hubanta haganupan hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan meminta kemauan kita. Tuhan meminta komitmen kita. On ma sonari, Tuhan meminta kemauan pakon komitmen kita. Saat itu kita serahkan, maka Tuhan akan bertindak. Anggo idah hita, naha cara ni Petrus. Nah, ini juga menjadi pembelajaran rohani bagi kita. Setelah Petrus hadir di tempat kejadian, apa yang dilakukannya? Petrus berlutut lalu berdoa. Ihatahon do ai bani ayat on tene. Tetapi Petrus menyuruh mereka semua keluar. Lalu ia berlutut dan berdoa. Kemudian ia berpaling ke mayat itu dan berkata, "Tabita, bangkitlah." Aha do na porlu ma iparlajari hita ijon? Berlutut lalu berdoa. Hatahonon nami sonon, semua hal yang diizinkan Tuhan ada pada kita, dalam menghadapinya selalulah diresapi pertama sekali dalam doa. Halani aha? Tanpa doa, kita tidak dapat berbuat apa-apa sebenarnya. Pori boi pe ra salah, ra lepak. Bukan menyelesaikan, mambaen tambah rundut. Ai ma anggo tanpa doa. Karena doa ini juga bukti ketergantungan dengan Allah. Marbual do si Petrus secara pribadi hubani Naibata. Dob konsi ai isisei ma Tabita, "Tabita, bangkitlah." Nah, halani ai, isobut do homa ijon, Petrus mengalami sesuatu pertemuan yang luar biasa juga kepada Tuhan dalam menghadapi masalah ketika berhadapan dengan keluarga Tabita. Jadi sobuton sonon, bukan hanya Tabita yang dibangkitkan, tapi Petrus juga. Ai na sebelumni domma mulai ia sedikit kehilangan semangat. Halani Tuhan ni sidea lang riap be pakon sidea tene. Mamulai kuatir dan gobir. Tapi lihat kejadian ai, dia memiliki semangat dan kekuatan yang baru. Nah, halani ai hubanta haganupan hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Tujuan ni ai haganup bukan semata-mata untuk Petrus, bukan semata-mata juga untuk Tabita. Ibasahon hanami ma ayat berikutnya tene. Peristiwa itu tersiar di seluruh Yope, dan banyak orang menjadi percaya kepada Tuhan. Bahasa na legan ihatahon hanami, Tabita diizinkan Tuhan mati supaya banyak orang percaya. Amin. Bani bahasa na legan boi terjemahkon hanami sonon. Iberehkon Tuhan sitaronon hubanta, hubamu. Anggo idalanhon ham ai rap pakon Tuhan, bahat halak na porsaya. Jadi ingat, tidak semua pergumulan penderitaan itu pekerjaan iblis. Itu bisa juga diizinkan Tuhan. Supaya di sekitar kita, ketika cara kita tepat dalam mengatasi, mengeksekusinya, maka banyak orang yang percaya. On ma namin homa bapa inang hita ganupan dasarta marjubilate. Anggo ibaen hita do ukuran ni jubilate samping kiri kanan, muka belakang, situasi kondisi yang kita hadapi, banyak alasan untuk tidak bersukacita. Tapi saat kita mampu dengan ketergantungan hubungan kita kepada Tuhan, merespon ai, maka di mana pun, kapan pun kita mampu marjubilate. Halani ai hubanta ganupan selamat marjubilate ma, marolop-olop. Dengan cara bagaimana? Kembali ke topik mingguan ai. Kuasa Tuhan akan menghidupkan. Semakin kita berjubilate, semakin lahir kehidupan-kehidupan baru. Semakin kita berjubilate, marsorak-sorai bani horja ni Tuhan, semakin Tuhan izinkan kita untuk menemukan persoalan-persoalan baru. Dan persoalan itu akan mendatangkan sukacita dan mendatangkan iman pengharapan baru. Karena Tuhan ada. Tuhan bekerja dan Tuhan memberkati kita. Amin. Pastikan Tuhan memberkati. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, anggo bani panorang on, ingatkon Ham hanami. Ase bani haganup sidalanhononnami, sihorjahononnami, wujud nyata panandaionnami hu Bamu. Songon na ijia torus-menerus do Tabita marlayani, marhorja, mambahen na madear. Sehingga rencana Tuhan, karya-karya Tuhan, pajumpahkon Tabita pakon si Petrus bani panorang ai, bani idop ni uhurmu na berbeda pakon dunia on. Holong ma ateimu Bapa, pargogohi Ham hanami. Ase dimungkinkan marhitei kuasa ni Tonduy, haporsayaon nami na manggoluh, mampu kami menjadi Tabita-Tabita masa kini. Lang marnaloja mambahen na madear, halani bani panorangni manuai anen do hanami anggo lang hanami galek. Tarima kasih Tuhan, bani sonin jenges ni sipasingatmu bannami panorang sadari on. On ma dasar nami marolob-olob, marjubilate, andohar ganup situasi kondisi anggo riap pakon Tuhan, pasti kami mengalami kemenangan dan diakhiri dengan sukacita. Secara khusus martonggo do hanami sada keluarga roh mamboban dakdanak manjalo pandidion na pansing. Holong ateimu Bapa, pargogohi Ham orang tua na matorasni. Sonai homa dakdanak in marbanggal magodang ibagas holong pakon ajar na humbamu. Bani akhirnya itu juga akan mendatangkan sukacita buat keluarga. Dan anak ai akan bertumbuh kembang dalam bimbingan naungan Tuhan lewat orang tuani. Na ipadan janji na itotapkon na iakuon sidea, bas kuasa ni Tonduy ajarhon Ham hikmat, ase ibagas na marpala-pala horjaonon sidea ai bani goluh siganup ari. Sonai age kuriamu lang tarsobuti hanami, proses demi proses pergumulan na idompakkon ibagas Kristus Jesus, lawat Ham haganupan. Na boritan bere Ham hamaluman, na bergumul bani ekonomi bere Ham jalan keluar. Ronsi age niombah na marsikolah cukupkon Ham haganup aha na porlu. Ronsi age pelayanan i tongah-tongah ni kuria, sada sapangarapan nami hikmat pakon kuasamu. Ase ibaen hanami, dilakukan hanami haganup seolah-olah bukan untuk manusia, tapi merespon kasih Tuhan atas kami. Ya, kami memberikan yang terbaik hubamu bani haganup panorang. Pargogohi Ham. Ronsi haganup Tuhan, na sihol horjaonon nami tongkin nari, dob kunsi salosei kebaktian on. Baen do kebaktian pangapohon bani keluarga na tinading ni almarhum Sintua Malim Damanik. Holong ateimu Bapa, pargogohi Ham. Ase kuria dihut manopang, mambere topangan tonggo, age hata apoh-apoh, ase lambin bersemangat keluarga na tinading porsi niombah. Pos do uhur nami Bapa, ondos hu tanganmu ma goluh nami, janah Ham ma mamasu-masu haganup pardalanan ni pelayanan tongah-tongah ni kuriamu bani saminggu on. Partonggoan, sermon, ronsi kegiatan na maposo, ronsi haganup pelayanan seksi-seksi kategorial, bapa, inang, na maposo, sekolah minggu, ase mardalan haganup ibagas na dear. On ma hanami Tuhan, ipaondos hanami tonggo on marhitei Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma, Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Parsahap na pantun in do na gabe galanganta, laho na talup sonai pangabak ni pujian. Goluh na ondos in do galangan na marharga, dear mamboan hita bai Tuhan na Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Pesta bolon parpariaman na mangirikkon Tuhanta in, in ma da na ringgas marhorja mangambilankon totani in. Sai marbega mangolobkon Goar ni Tuhanta in, marsimada bai haluahon, idop ni uhur tumang do in. Pesta bolon marpariaman, ganup na bujur maruhur in, in ma da na ringgas marhorja manuan holong bai jolma in. Sai marbega mangolobkon Goar ni Tuhanta in, marsimada bai haluahon, idop ni uhur tumang do in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on, sonari. Ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh ahu, Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do sinada, Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Syalom. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Tuhan ma mangkasomani hita. Tes, tes. Ya, cuma. Syalom ma hubanta ganupan. Kalau boleh pintu jangan dibuka dulu. Ya, tutup nasiam lobei pintu in, na i pudi in. Karena dari minggu yang lalu kita sudah mulai new normal, kita akan berjalan dari sini dengan menyapa, boleh dengan tangan seperti ini, boleh dengan salaman. Ya. Parlobei tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan, ibadah pamujionta domma mardalan ibagas na dear. Kalau kami selaku PHMJ sangat bersyukur melihat kehadiran daripada jemaat kita yang terus mengalami peningkatan. Kalau kami kembali ke fakta hitungan, validasi daripada normal, kira-kira 30 orang lagi yang hadir, 30, 40, sudah sama seperti dulu. Mari kita sama-sama mendoakan untuk bulan minggu-minggu berikutnya boleh hadir bersama-sama di gereja untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Dan kami bersyukur penyertaan Tuhan kepada seluruh jemaat GKPS Bekasi. Kita boleh dengar apa yang disampaikan oleh sekretaris jemaat melalui warta jemaat. Yang sakit disembuhkan, yang berduka dikuatkan. Termasuk humbani ambilan ni Bapak Pandita nongkan, yang menguatkan kita, bagaimana kita untuk terus mengandalkan Tuhan ibagas goluhta on. Terima kasih kepada pemuda GKPS Bekasi yang menyampaikan pujian dan harapan untuk seksi inang. Bolehlah berbenah diri untuk bisa melakukan seperti sebelumnya. Ya, selamat datang, sudah selesai makrab. Ya, dan biarlah melalui makrab tersebut Mulai minggu depan, bolehlah dikasih pentas untuk seksi inang untuk melakukan pujian, ya, atau koor. Begitu juga seksi bapa. Iya, kita mulai pelan-pelan sehingga terbiasa, sehingga bisa semuanya nanti secara normal kita laksanakan sebagaimana sebelumnya. Karena ini pun merupakan parameter. Habis Lebaran ini, kalau melandai semuanya, saya kira kita harus menyambut secara positif melalui doa-doa kita kepada Tuhan. Ya. Jadi, malas uhur, terima kasih ma hatahon nami hubani nasiam na mangidangi bani ibadah on, Bapak Pandita nami na padashon hata ni Tuhan, sonai age liturgis, sonai age kolektan, sonai age pujian, singer, pemusik, terima kasih hubani nasiam, tim multimedia, sama tim gugus Covid, secara khusus pengurus sektor 4, ya, yang mengkoordinasikan ibadah kita pagi sama siang. Dalam nama Tuhan semuanya berjalan dengan baik. Saya mau tanya, tim multimedia, ada berapa orang yang chat? Sedia total ni hata nangkin. Berapa total yang hadir? Berapa yang chat? 100. Oh, masih lumayan. Kalau masih ada frame 100 yang mengisi, berarti 100 kali 2 masih ada 200 dari rumah. Ya. Benar ya. Fakta ya, validasinya ya jelas ya. Ya, karena kalau semakin kecil, semakin sedikit, semakin sedikit, mungkin bisa kita, ya, apa, tiadakan nanti untuk apa, live streaming. Jadi, sonai ma, terima kasih. Riap ma hita jongjong paima mulak. Holi mulak hita, hanjon ma nasiam tene. Marsalaman. Ya, hatahon hita selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Ya. Motor.